hullulahtine. Üsse. Üsse, 50 subscriberit juba täis. Käisin siin YouTube'is, vaatsin Team DKD, vaata. Sellel 50 subscriberit täis. Aga paar tundi tagasi oli natuke vähem. Et tänud teile inimesed, kes on raadselt see ühe subscribe siia vajutada juurde. Et meil oli siin, noh, jah, 50 subscriberiga pidi tulema üks eri video ka, aga noh, see läks siin oma teed. Et see, seda juba klippides näha, mis seal kahjuks juhtus. Terviseks. See läks rikkine. Rikki läks, noh. Challenge on siis skreibi maht niimoodi. Ja siis ka jandid. Challenge tundus nii hirmus, et ei oskanud kuidagi alustada. Lubad siia nagu play peale enne, siin on stop. Juhe jooksis nii kokku, et ei oskanud midagi öelda. Loomulikult sõnad läksid sassi. Grapefruiti, fruidi, mahla, challenge. Ja mitte vähe. Ja ta eks proovib, mis näid. Eks proovi, mis saab. Eks proovi, mis saab. No, see polnud kõige hullem, sest kaameramees oli ikka päris täis. Nagu jah, teitsa rõve kohe mõelda, et üks siit suust allakam kallam kohe. Ning vahel ta ei saanud aru isegi, mida ta filmib. Ei ole väga meeldiv. Ah, kurat, on jäle vähem mõelda. Minu jaoks oli see challenge üldsegi nii vastuvõtmatu, et see ajas lausa mind töökima. Ja üks vend hakkas üldse peaaegu nutma. Pidar on silmas juba. Me lõpust üldse hakka rääkimagi. Pidasi tuleb veel, et ega me nüüd otseselt kohe otsa ei lõppe, nii et toi, siin oli tiimde KD. Selles suhtes, et kommenteerige, kui tahate rohkem neid challenge videosi. Ja jah, siin on Team DKD ja subscribe, like ja taega. Ja ongi kõik selleks korraks. Kindlasti tellige, jagage, likeige meie videosi, kuna peatselt on tulema uued videod. Nägemist! Hey man coming!